Bunã dzua, tinjisits mutritori! Adzã easti njercurea shi oara ti Scãnteaua Armãneascã. Atsea tsi nai ma multu voi s-zburãscu cu oaspitslji a mei, ca temã tu scãnteaua noastrã, easti folclorlu armãnescu, festivalili, concertili, cãntitsli shi giocurli, ma shi atsea tsi dzãtsi unã etnologhii a armãnjlor, etnologhii a cãntitslor, etnologhii a portului armãnescu. Shi atumtsea nai ma multu mi hãrsescu cã nvets multi nali lucri, nvitsãm multi nali cãntitsi di oaspitslji a noshtsã. Ashitsi va s-hibã shi adzã, cu oaspitslji a noshtsã va s-zburãm ti unã mshatã adunari a armãnjlor. Easti zbor ti un festival cari ti prota oarã s-tsãnu anlu tricut, Cãnticlu nã leagã. Lu adarã grupa Armãnj Pirifanj, shi adzã cu mini suntu unã parti di aestã grupã di cãntãtori, domnul Gheorghi Gheorghiev Gioapi shi doamna Chiratsã Cuzmanovska. Bunã dzua shi ghini vinit tu Scãnteaua Armãneascã. Bunã dzua, ghini vã aflãm. Ghini vã aflãm. Ashitsi, cum dzãsh, va s-zburãm ti unã mshatã adunari, ti un mshat festival, la cari va s-ia parti nu mash armãnj di aoa, ma va s-avets shi multsã oaspits di nafoarã. Domnule Gheorghiev, anlu adrat protlu festival. Spunets-nji, tsi easti atsea tsi va s-aibã aestu an? Pa shi, acãtsãm prota an shi minduim cã aestã cali s-u adãvgãm shi ma nclo, cã festivalul lu adrãm traditsional shi, ca cum shtits, lu batidzãm Cãnticlu nã leagã. Di ispeti cã armãnjlji nu suntu tu un loc, suntu multu asprãndits, nu ari iuva tsi iu nu ari tu lumea tutã, shi di atsea ispeti cãntitsli suntu idyiul text, easti, iholu s-alãxeashti. Ama nã leagã, easti unã limbã cari u achicãsim tuts. Desi va s-him dit Gãrtsii, dit Arbinishii, Sãrbii, dit Romãnii. Tuts idyea cãntãm. Tuts idyea cãntãm, dzãsh cã mash nã aleagã iholu. Shi atsea easti shi mushuteatsa, ta s-veadã diferentsa anamisa di noi armãnjlji, aclo iu bãnãm, cum li adãvgãm traditsiili, cãntitsli, cari cum tu tsi armatã easti alãxit, desi atsea easti alãxit di atsea tsi a noshtsã parapãpãnj shi pãpãnj eara ca cum s-alãxea, adicã altã turlii. Eu minduescu cã atsea va s-putem s-u videm, cã ari vãrã diferentsã, shi easti multu di atsea iu s-bãneadzã. Ashitsi. Domnul Cuzmanovska, atsea tsi poati s-veadã la tini shi la alanti meri di aestã grupã, easti mshatlu portu armãnescu. Spuni-nj, cum li alidzets aesti porturi? Cum, elementili, cum li, ashitsi di caduri, ca cum s-purta ma ninti? Di caduri cum s-purta, ama eu totna tsãn tu minti cã baba mea sh-purta acasã mash armãnescu portu. Shi tsãn minti, nai ma multu li tsãn numtili, cãndu li videam doda, cãndu eara nveasta nauã shi alti, cãndu li videam, cãndu li adra veclji armãneshti numtsã cu portul armãnescu. Atsea eara unã ahãt mushuteatsã, eara ahãt ndreapti, cã eu nu pot s-li agãrshescu canãoarã. Shi tora eu am niscãnti armati ancupratã, loatã, ma totna ved ta s-hibã cum eara, s-li bag tuti lucri, cum eara pi aradã. Di cãciulã, pãn chiptar, pãn libede, mintan, fustanea, am shi pãrpots di lãnã, cum li purtam ma ninti, shi cu bãrnu, fãrã bãrnu, fãrã, cã atsea easti unã multu, multu, multu mushatã ti io armatã, adratã di duzi, adratã di pinush. Shi tora multu nj-easti jali cã multi ori caftu di la, tsi shtiu, oaminjlji, muljeri tsi au armata, ma vãrã li arucã, li ardu pi vãrã ohtu, vedz, ti tsi atsea adarã, nj-e multu easti jali, cã tora nu ari araftu ta s-adarã ca vãrãoarã cum li adra. Atseali suntu, nu li ari vishi, nu ari cari s-u adarã atsea armatã. Shi eu tsi li am atseali niscãnti fustãnj, li tsãn multu, li bag cum lipseashti tut shi li tsãn cum lipseashti shi totna mutrescu ta s-am ma multi, shtiu eu, shi atseali soatsãli meali tsi him tu sutsatã. Da. Grupa Armãnj Pirifanj s-acãtsã di aestu festival ta s-lu adarã, cum dzãsh, anlu adrat prota oarã. Hai s-ahurhim tora s-videm un cãntic di festivalul di an. Eara oaspitã Elena Grãndzulea di Bucureshti. Bucureshti, ashitsi. Easti nidzea shi tsi va s-avets oaspits di Bucureshti, ma spunets-nji niheamã ti Elena, cum vini pãn di atsea s-yinã la vostru festival? Shi cãntã un multu mushat cãntic cari va-l videm tora. Easti zori ta s-yinj pãnã la cãntãtori di alanti staturi. Di ispeti cã eu vã spun, tu Romãnii, tu Gãrtsii shi tu Arbãnii ari multi sutsãts, ama atseali sutsãts s-duc pi la numtsã, pi la adets shi nu pot s-yinã aoatsi, cã au hãrgi. Eu u cãftai prota mã-sa ali Elena Granzuli, u shtits voi, unã Sirma Granzuli. Sirma Granzuli, unã mari cãntãtoarã, ma ea ca nu eara tu Romãnii, deadi contactul ti feata ei shi ashitsi u adusum pãnã aoa. E, tora s-lu avdzãm cãnticlu cari lu cãntã Elena Granzulea, easti un multu mushat cãntic, lu cãntã fãrã muzicã shi dealihea avea multi aplauzi atsea searã. Ai, munte, frate, apleacã-ts frãmtea nghios. Ai, munte, frate, apleacã-ts frãmtea nghios. S-mi alin pi tini, lai munte, frate, s-nj vedu a mea hoarã. S-mi alin pi tini, lai munte, frate, s-nj ved vruta tsi adarã. Sh-cara s-mi agãrshiu, mini nu ardz ma hiu, cã mari dorlu sh-multu-i greu. Sh-cara s-mi agãrshiu, mini nu ardz ma hiu, lai munte, lai frate a meu. Sh-cara s-mi ashteaptã di-anaparti ta s-yin. Sh-cara s-mi ashteaptã di-anaparti ta s-yin. O munte, frate, apleacã-ts frãmtea, mpadi ta s-dipunu. O munte, frate, apleacã-ts frãmtea, mpadi ta s-dipunu. Ta s-u bash pi frãmti, s-nj-mi aduc aminti, cã mari dorlu sh-multu-i greu. Ta s-u bash pi frãmti, s-nj-mi aduc aminti, lai munte, lai frate a meu. Ai, munte, frate, apleacã-ts frãmtea nghios. Ai, munte, frate, apleacã-ts frãmtea nghios. S-mi alin pi tini, lai munte, frate, s-nj ved a mea hoarã. S-mi alin pi tini, lai munte, frate, s-nj ved vruta tsi adarã. Sh-cara s-mi agãrshiu, mini nu ardz ma hiu, cã mari dorlu sh-multu-i greu. Sh-cara s-mi agãrshiu, mini nu ardz ma hiu, lai munte, lai frate a meu. Easti tora dealihea un mushat cãntic, tuts earam tu Casa Armatãljei, dealihea nã hãrsim. Cãntã fãrã muzicã, shi voi ca grupã cãntats fãrã muzicã. Desi ma greu fãrã muzicã s-cãnts? Unã boatsi di malmã, Granzuli tsi cãnta, Shi easti multu ma zori a capela. A capela easti zori di ispeti cã nu pots s-dai intonatsia, multu zori shi cãntãtori profesionali multi ori adarã alatusi. Shi publica, i cã mutritorlji tsi va s-hibã, s-nu nã acasã di cãsuri, cã prota cãndu acãtsãm, poati alatusi acãtsãm, ama dapoaia intrãm, u chindurim lucrul shi shtits cã cãnticlu s-dutsi ashi cã cum lipseashti ta s-ducã. Ari multi grupi, io, tora tehnica, Facebook-lu da ahtãri posibilitãts ta s-pots s-li vedz, tu Romãnii ari shi multi a capela, tiniri ficiori, tsi cãntã a capela, noi aestu an avem nica trei tiniri cãntãtoari dit Romãnia, tsi va s-yinã. Va li aduc aminti: Alisa Scupra, Cristina Rosca shi Florentina Gartu. Ama aestã, multu haristo mari mash pãnã la Aurica Piha, tsi ligãtura ea u adrã cu eali shi va s-avem posibilitati, va s-cãntã shi a capela, va s-cãntã shi cu muzicã, da. Shi shtits cã minduescu va s-hibã aprucheati di publicã, di atsea tsi va veadã di eali. Easti unã parti di Romãnii, tsi mash tsi va s-yinã cãntãtoarili, tsi va s-ia parti la aestu festival. Chiro atsea an avea multsã oaspits, avea multi grupi, avea grupã dit Vãrgãrii, avea dit Sãrbii. Spuni-nj, cãndu zburãm ti portul armãnescu, desi aflash tsiva tsi easti ca a nostru portu, ca atsel tini tsi-l portsã, dzãtsem, cu atseali dit Vãrgãrii? Nu, eu tora ved cã a nostru portu easti altã turlii, nu easti ca a lor. A lor suntu tuti ashitsi ca ma nati, ca ma plisirani, cum dzãtsi, shi tora eali, a lor portu shi tora lu adarã. Tora li adarã cãciulili, tora li bagã, tora li cos. A la noi deci nu ari, la noi cãndu tsi, cãt s-cãsurã, tsi s-adarã, ahãt suntu, alti vishi nu pot s-adarã. Shi iara, cum s-dzãc, shi a lor portu easti bun. Da. Ama a nostru easti nai ma bun. Eu minduescu cã easti nai ma bun shi nai ma mushat. Cã nu mash atsea, nego noi, mea, atseali chiptari tsi li purtãm, tsi li adrãm, atseali suntu, atseali mãrdzeali, multu buni shi ari au. Dapoaia tsi avem, libedetu, tsi avem mintanlu, poala, atseali noi li avem, tsi li poartã, ma ninti li purta, ta s-hibã muljerli, nu mash atsea, nego ta s-nu acatsã oclji. Li bãga, ma multu s-chindisea, cã cãndu eara greauã nveasta s-nu acatsã oclji, avea bunã poalã, dapoaia cãndu avea njic, bãga aoatsi, mushati cu mãrdzeali, cu tut, ta s-avea ti ficiorlu, ta s-lu, s-nu s-aurlã ficiorlu. Shi ashitsi cã ari ma multi lucri tsi unã armatã noastrã spuni. Nu easti mash armatã ca armatã, ari alti simbolichi la ea. Atsea tsi easti shi tsi dzãc caracteristicã la armata a grãmusteanjlor suntu mãrdzealili, sprici. Bãga multu ahtãri lucri, nghilicea. Multu, multu bãga nghilicea. Eu tsi am un libidei veclju, poati s-aibã shi 100 di anj, easti cu sãrmã adrat shi ahtari, cu hãrsafi, cu hãrsafi, ahtari ari mushati nasturi, tora eu nu am vidzutã ahtari, nu ari atseali, shi lã yirã di tsi suntu veclji. Deci, atsea easti art, s-dzãc, atsea easti dealihea unã artã. Domnul Gheorghiev, an eara shi un grup dit Albanii, elj cãntã cãntitsi fãrshiruteshti. Ashitsi, suntu altã turlii niheam di noi, ma iara eara interesanti ti publicã, ta s-avdzãm cum cãntã fãrshirotslji. Da, noi shi aestã oarã, idyea grupã, Boatsea Fãrshiroteascã di Tirana, va s-hibã shi aestã oarã oaspits. E, tora, niheam poati s-hibã programa ma avutã di la elj, cã dzãsirã cã va s-aibã shi mljeri. Ama atsea ashtiptãm s-videm cãndu va s-ahtari. Easti interesant, poati ti noi, aua nu easti bun ti ureaclji, ama atselj tsi suntu profesionali, tsi lucreadzã, ca cum eara aeshti, regiserlu a noi, u zbuciumã, dzãtsea cã multu ptsãn poati ahtari boatsi shi ahtari polifonic, ahtari suntu greali ti cãntari. Suntu greali, a elj li cãnta multu, multu bun li cãnta. Shi minduescu cã aestã an va s-aibã ma bunã programã shi nica ma bun ta s-cãntã, cara s-aibã shi boatsi di mljeri. Da. Lj-ashtiptats shi oaspitslji di Belgrad, grupa Lunjina, cari eara an, Tora s-lji avdzãm, tinjisits mutritori, cum atsea eara an tu Casa di Armatã, cãndu vinirã Sutsata Lunjina din Beligrad, cu cãnticlu Antologhia armãneascã, dzãc, Crechi, Gione, crechi. Aestã eara Sutsata Lunjina din Beligrad, e ashtiptats shi aestã ndzinã. Domnule Gheorghiev, tsi tut va s-aibã tu programã, s-nã turnãm tora la festivalu, tsi tut va s-aibã atsea searã, sãmbãtã, pi 28 di yizmãciunj, tu Casa di Armatã Scopia, va s-tsãnã festivalul Cãnticlu nã leagã. Tsi va s-poatã s-veadã, di iu va s-avets oaspits, cari va s-cãntã, tsi altu va s-poatã s-aibã? Unã parti di programã sh-u vidzum pãn tora. Noi dzãsim cã di Romãnia s-avem, deadu miniseri tish dit Vãrgãrii, cãnticlu a nostru cu Cioli, domnul Cioli, va s-hibã iara shi aestu an, Broatsa Fãrshirotseascã di Tirana, Lunjina di Belgrad, aesti easti tuti tsi suntu di nafoarã, nafoarã di nostru stat, adrãm un colaj, shi tsi ta ca cum vidzut, dit Romãnii trei cãntãtoari tiniri, di la noi, Nicola Carea di Scopia va s-hibã horlu dit sculia primarã, cu dauã cãntitsi va s-hibã Bona Dea, idyea trei fititsi tiniri cu un tinir ficior, shi dapoaia atsea ilichii dit mesi, eu dzãc ashitsi, va s-hibã Liacoschi fratslji, doi, va s-hibã Costa Mina, va s-ljea parti, Ljupcio Tashcov Giapi shi cama tãrcutsi, noi, grupa di cãntãtori grãmusteanj shi armãnj pirifanj di Scopia. Atsea va s-hibã programa shi minduescu cã va s-hibã programa cu aleapti cãntitsi shi publica cu harauã va li ahtari shi atentsia va s-armãnã pãn di... Ashi, s-spunem cã an eara festivalul dzua, aestã va s-hibã di seara, di la sãhatea 7. Ashi, nu dzãsem, nu deadim informatsii, u avem data, ma iara s-spunem cã va s-hibã 28 di Yizmãciunj, sãmbãtã, la sãhatea 19, ca 7 dupã prãndzu, atsel chiro easti adghi, poati s-hibã tuts, mash mirachea s-aibã shi ta s-yinã, da, s-yinã shi ta s-aibã publicã ma multã, ta s-veadã tsi avem ndreaptã. Ashi, ti aestu festival, voi adrãt shi nica trei, icã cama multi, ma cu trei nau cãntitsi va vã avdã atsea searã oaspitslji. Tsi cãntitsi adrãt shi tsi va s-avdã di voi, ca nicuchiri? Da, noi ca nicuchiri nu vrem cafi un festival s-hibã idyili cãntitsi. Va s-aibã, iara, noi ca himn avem cãnticlu a nostru Armãnj pirifanj, va-l cãntãm, ama ninti di unã stãmãnã, Armãnj pirifanj, tu radionlu machiduneascã redactsia ti limba armãneascã, bãgãm nica 10 nali cãntitsi, li registrãm shi noi, to jest, la aestu festival, trei cãntitsi di eali va li cãntãm shi va li promovãm ca nali cãntitsi. Ashi, tsi, Chiratsa, tora tini, ma ninti earai singurã, anamisa di ma multsã bãrbats tu grupã, tora ai shi soatsa, ashi s-dzãc, tu parei. Desi minduits s-adrats vãrã cãntic mash di muljeri tsi va-l cãntã? E, poati s-adrãm. Cã multu s-measticã bãrbatslji anda cãntã. Bãrbatslji, da, cã noi totna vãr, shi tsi spun cã armãnili ma ninti nu cãnta. Eu shtiu cã nica cãndu nidzeam la numti, cãnta muljerli, nu cã nu cãnta. Shi tora, di jali mari, cum poati s-nu cãntã? Mora s-cãntã muljerli, ta s-yinã, shi tora cum yini chirolu, poati ta s-him noi ma multi muljeri tu Armãnj pirifanj dicãt bãrbats, poati ta s-him shi idyea. Shi ari vãrã cãntits, va s-videm. Poati s-adrãm shi noi muljerli s-cãntãm. Noi ta s-him prota, dapoaia bãrbatslji, ta s-hibã pratnji dupã noi, da. Mash di muljeri, cã ma ninti shi ashitsi, anda s-aduna muljerli shi cãnta singuri. Cãnta singuri, bãrbatslji tu un loc eara, tu alantu, tu sobã eara udã muljerli, eu shtiu, la numti ashi cãnta. Shi eali cãnta. Tsi altu avem s-spunem ti festivalul? Pãi, festivalul mash s-dãm unã hãbari. Tsi ma multã publicã, ti noi va s-hibã ma ghini, ta s-nu nã hibã pidimolu geabã. Cã noi nu lucrãm ti noi, lucrãm ti publicã, lucrãm ti armãnamea shi ta s-veadã armãnamea desi easti bunã atsea tsi u lucrãm, icã nu. S-nu nã trãdzem nã parti, cã ma s-nã trãdzem, cultura shi ahãt va s-hibã ninti. Desi easti zori s-adrats un ahtari festival, domnule Gheorghiev? Nu zori, pisti zori, cum s-dzãc. Easti zori cã prota nu avem conditsii iu s-lucrãm. Deftirlu lucru easti cã nu ari cari s-ti ndrupeadzã, cari s-tsã agiutã. Firmili multu suntu tu conditsii greali, ti aestu lucru, s-ai tini oaspits di nafoarã, contactili cu elj, s-lji pridunj, s-hibã tu hotel, s-mãcã, s-bea, s-ahtari, easti multu zori. Shi ma s-nu aibã sponsori, va s-hibã lucrul geaba. Ashitsi. Ti aestã nã aflash, sãmbãtã tuts va nã videm la Festivalul Cãnticlu nã Leagã, nicã unãoarã, s-lji cãlisim mutritorlji a noshtri tuts, cari pot s-yinã, s-veadã unã mushatã harauã di cãntitsi armãneshti. Eu tora vã dzãc, haristo tsi vinit adzã tu Scãnteaua Armãneascã. Haristo tsi nã grit sh-a nauã, ta s-him oaspits. Da. Ashitsi, s-treacã ghini festivalul, S-hibã tuti buni shi va nã videm iara. Va s-him, shtii cã ma hãristusits cã yinã ma multu public. Ashi, da. Pistipsescu cã va yinã. Tsi nã dat posibilitati, informatsii, s-li dãm la chiro. Ashitsi, Scãntea Armãneascã easti totna aoatsi, ti tuti adunãri armãneshti. A noi, tinjisits mutritori, aoatsi u bitisim Scãntea Armãneascã cu un mushat cãntic di festivalul di an, Cãnticlu nã leagã, cari cãntã Ljupcio Tashcov Gioapi, ma cu el giucarã armãnjlji pirifanj. Videari bunã, va nã videm iara vineri. Pãnã atumtsea, videari bunã. Grupa di cãntãtori armãnj pirifanj vã cãliseashti la deftirlu festival ti cãntits shi giocuri armãneshti, Cãnticlu nã leagã. Festivalul va s-tsãnã tu Casa Armatãljei di Scopia, sãmbãtã pi 28 di yizmãciunj, di la sãhata 7 di seara. Oaspits a nicuchirlor armãnj pirifanj va s-hibã grupi shi cãntãtori dit Albanii, Vãrgãrii, Sãrbii shi Gãrtsii. Armãnj pirifanj cu mari harauã vã ashteaptã s-vã hãrseascã inima cu mushatili cãntits armãneshti. Cãnticlu nã leagã, 2019, sãmbãtã, 28 di yizmãciunj.